Dipeugah lé Rasulullah, "Idza kana fi akhir zaman." Nyan ingat Abuya, Abuya. Apabila akhé zaman, geutanyoe teungku nyoe. La budda linnasi, hanjeuet han bagi manusia. Fiha, pada akhé zaman nyan, minad darahimi wad dananiri. Ya. Meunyoe geutanyoe ka akhé zaman nyoe ka, boh ka akhé teuta. Apabila na lah bak akhé zaman, hanjeuet han bagi manusia daripada dinar dan dirham, sama dengan daripada Rp, rupiah, péng. Ya. Keupeue peujeuet meunan? Yuqimu biha rajulu dinahu wa dunyahu. Ya. Nyang dipeukokoh, nyang ipeudong lé manusia deungon dinar dan dirham lé sidroe ureuëng agam untuk peudong agama, peureulée péng Abuya. Eh? Peudong agama peureulée péng. Wa dunyahu, meunyoe donya leubeh lom. Nyang keujeuet geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hana peucaya. Peugah bak luwa nanggroe, teuloki nyang ngom, pane até. Jeuem bak jaroe cot uroe poh 4, pina langkeh teumuléh hanjeuet, peugah bak luwa nanggroe, teuloki nyang ngom. Dompet tubai nyang teubuka, kliping koran di dalam. Eh, duek lam keudè kupi, péh meja sigoe, kupi kocok, eh, ka lheueh, samsu dua bak, eh, teubiet ju, kueh dua, rukok dua, kupi bak manok, tuléh ju bak buku baroe. Ka 30 boh ka buku mantong bak buku baroe. Hana sé nunggu, meunyoe hana péng nunggu. Idza qalla malul mar'i qalla sadiquh. Nyan Nabi ya. Nyan teungku-teungku. Ureuëng dayah. Idza qalla malul mar'i, apabila dit harta sidroe ureuëng, dit ngon. Meunyoe gasien meukuyen lam tapéh teungku hai, meunyoe kaya mulia bak waréh. Dit péng, dit ngon, hana peuet hana peugah ba. Kon inan mantong meunyoe hana péng. Wa qabaha minhu kullu ma kana yajmalu. Dan kabeh brok daripada ureuëng nyan. Peue mantong nyang seubeuna jih göt. Maka na ureuëng gasien peugah. Ureuëng hana péng peugah. Adak rapat nyan bak rinyueng yue duek bak takik gah keunoe. Padahai ide cerdas na bak nyan, tapi karena gasien, meukuyen lam tapéh. Nyang keujeuet geutanyoe teungku-teungku beuna buet. Beuna péng tamong. Beuna income. Meunan. Hanjeuet WWT gadoh awak teuôt. Kreatif. Geutanyoe umi-umi peurumoh teungku beukreatif cit, leubeh-leubeh nyan pidie. Beujeuet peugöt sarong bantai. Beujeuet peugöt jilbab. Beucarông, beucarông nyang peulah beuna sumber dana.